Pemirsa, berdasarkan Perwali Nomor 152 Tahun 2023, Perumdapal Domestik Banjarmasin akan menerapkan tarif banyu limbah ke setiap rumah tangga mulai April 2024 mendatang. Sosialisasikan Perwali tentang tarif pelayanan pengelolaan banyu limbah domestik wan layanan sedot tinja sudah dilakukan di hadapan SKPD serta Lurah wan Dewan Kelurahan se-Banjarmasin. Berdasarkan Perwali Nomor 152 Tahun 2023, Perumdapal Domestik Banjarmasin akan menerapkan tarif banyu limbah ke setiap rumah tangga mulai April 2024 mendatang. Sosialisasi Perwali tentang tarif pelayanan pengolahan banyu limbah domestik wan layanan sedot tinja sudah dilakukan di hadapan SKPD serta Lurah wan Dewan Kelurahan se-Banjarmasin. Sedangkan tarif pengolahan limbah nantinya akan ditagih bersamaan wayah warga membayar tagihan banyu barasih di perusahaan air minum Bandarmasih sangatlah murah. Menanggapi permasalahan ini, Direktur Utama Perusahaan Air Minum Bandarmasih Muhammad Ahdiat, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Minggu 3 Maret 2024, madahkan, Perusahaan Air Minum Bandarmasih sangat mendukung penerapan tarif banyu limbah nang diberlakukan Perumdapal Domestik Banjarmasin ke setiap rumah tangga, karena sangat berkaitan erat dengan kebersihan wan kesehatan lingkungan. Menurut Muhammad Ahdiat, jika lingkungan di sekitar warga limbahnya kada terjaga dengan baik, maka sangat berimbas pada banyu baku nang dihasilkan Perusahaan Air Minum Bandarmasih. Sudah ada perwalinya. Kalau dari sisi kami, dari PT AM ini mendukung, mendukung karena ini juga terkait dengan lingkungan, bagaimana supaya lingkungan ini bisa terjaga dan memang imbasnya kan ke air baku kami nih, air baku PT AM. Nah, kemudian secara teknis ini terus kami bicarakan dengan pihak PAL supaya ini bisa berjalan. Nah, mereka kan target di April lah, April dibayar Mei. Ini terus kami koordinasikan. Rencana juga nanti di hari Selasa itu nanti kita ada rapat koordinasi lanjutan dalam rangka implementasi perwali tadi. Pak, sistemnya sama dengan penarikan sampah itu juga, Pak? Di PDAM. Ya, kalau bunyi perwali kan seperti itu, bunyi perwali. Tapi kita bicarakan lagi nanti di koordinasi dengan PD PAL. Sementara itu, tarif pelayanan pengolahan banyu limbah domestik wan layanan sedot tinja berdasarkan kenaikan persentase golongan tarif sosial 1 wan sosial 2 hanya sebesar Rp1.500 sebulan. Tarif sosial khusus sebesar Rp2.500 sebulan, tarif rumah tangga A11 wan A12 sekitar Rp2.500 hingga Rp3.000 sebulan. Tarif rumah tangga A21 hingga A23 diterapkan sama Rp5.000. Untuk tarif rumah tangga A3 hingga A5 sebesar Rp22.300, instansi pemerintah wan lembaga pendidikan sebesar Rp22.300, niaga kecil 1 wan 2 sebesar Rp49.500, niaga menengah 1 wan 2 sebesar Rp54.400, niaga besar sebesar Rp75.000, industri kecil 1 wan 2 sebesar Rp100.000, serta industri besar sebesar Rp200.000. Sedangkan tarif penyedotan lumpur tinja wan banyu limbah domestik ditetapkan sebesar Rp975.000 untuk komersial wan Rp500.000 untuk non-komersial.